Síðasti fyrirlesarinn okkar Sigrún Daníelsdóttir, verkefnastjóri geðræktar og hún ætlar að tala geðrækt í leikskólum. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Geðrækt í leikskóla, það er náttúrulega bara gott að átta sig aðeins á því hvað geðrækt er. Vegna þess að þegar við fórum á stað með þessi heilsueflandi skóla, þessa nálgun okkar að heilsueflandi skóla, að þá er þetta svona það sem að kannski hefur samkvæmt okkar reynslu vafist hvað mest fyrir fólki. Hvað er geðrækt? Hvað felst í því að ætla að efla geðheilsu fólks og barna? Og geðrækt felst bara í því að efla þær aðstæður, persónulega færni og lífsvenjur sem að stuðla að félagslegri og tilfinningalegri heilsu og vellíðan. Og eins og aðrir hafa áður nefnt að þá snýst þetta náttúrulega bara fyrst og fremst að skapa aðstæður sem laða þetta fram. Skapa aðstæður sem laða fram vellíðan, skapa aðstæður sem að ýta undir að fólk tilengji sér og börn ákveðna færni og að þessar aðstæður séu skapaðar í daglegu lífi, þar sem fólk lifir sínu lífi. Sóknarfærin til þess að efla geðheilsu eru langsamlega mest í æsku. Helmingur til dæmis bara ef við hugsum svona endapunktin á því sem við erum auðvitað að reyna að varast, það er að fólk þróa með sér geðræna erfiðleika. Ef að fólk á yfir höfuð eftir að þróa með sér slík vandamál, þá gerast þau í helmingi tilfella fyrir 15 ára aldur og í 75% tilfella fyrir 25 ára. Þannig að ef við ætlum einhvern veginn að hindra það að þetta gerist, þá þurfum við að vinna í því og meðan börnin eru ung. Og talandi svona daglegar aðstæður í daglegu lífi, að þá verja börn auðvitað æsku sinni fyrst og fremst heima hjá sér og í skólunum, í leik-, grunn- og framhaldsskólum. Fyrir utan auðvitað tómstundastarf og íþróttir og allt svoleiðis. Þannig að það má kannski nefna svona þetta eru svona þessi 3 máttarstólpar varðandi hvert við þurfum að beina athyglinni ef við ætlum að efla geðheilsu barna. Það er að skapa fjölskylduvænar aðstæður í samfélaginu. Þess að fjölskyldan er auðvitað langveigamesti þátturinn sem hefur áhrif á geðheilsu og líðan barna. Það er að efla jákvætt samband á milli foreldra og barna. Það er algjör grundvöllur fyrir því að barn bara nái að fóta sig í lífinu og tengjast öðru fólki að sambandi milli þess og helstu aðal umönnunar aðila þeirra, sem eru yfirleitt foreldrarnir, að það sé gott og traust og hlýtt. Og síðan auðvitað að efla geðrækt í skólastarfi. Og af hverju skólarnir? Skólarnir eru, þrátt fyrir mikilvægi fjölskyldunar, almennt álitnir ákjósanlegasti vettvangurinn til þess að ná til sem flestra barna í samfélaginu með geðrækt forvarnir. Vegna þess að það hvernig við þegar við erum að reyna að ná til foreldra eða ná til fjölskyldna, þá endur það stundu þannig að við náum síst til þeirra sem við þurfum mest að ná til. Á meðan að öll börnin í samfélaginu eru í skóla. Það er skólaskylda á Íslandi, að minnsta kosti í grunnskóla, og langsamlega flest börn ganga líka í leikskóla. Þannig að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur mælt með því að heilsuefling í skólum fari fram eins og við erum að gera hérna í gegnum heilsueflandi skóla nálgunina með heildrænum hætti, þar sem að er jöfn áhersla lögð á andlega, líkamlega og félagslega velferð og líðan barna. Og það er vegna þess að þetta tengist allt. Skiljiði, það er ekki hægt að slíta þetta svona í sundur. Það að barn sé vel nært er algjör forsenda fyrir því að því líði vel og hreyfing eykur vellíðan og það að líða vel eykur líka eins og bara varðandi seinna meir varðandi áfengis- og vímuefnaforvarnir. Að það er góð geðheilsa, rosalega sterkur forvarnarþáttur. En þetta fer allt í þetta tengist allt. Og það að vinna að heilsueflingu almennt í skólastarfi er talin vera hagkvæmasta leiðin til þess að efla ekki bara heilsu, heldur líka námsárangur og bara farsæld barna. Fyrstu árin eru gríðarlega mikilvæg fyrir geðheilsuna og á fyrstu æviárum barna er lagður grunnur að tilfinningalegri heilsu og velferð þeirra í lífinu. Góð geðheilsa eru þetta forsenda þess að geta notið lífsins, að búa við góð lífsgæði og vera virkur í samfélagi með öðrum. Eðlilegur félags- og tilfinningaþroski barna
eins og áður segir, háður öruggum og ánægjulegum tengslum við aðra manneskjur, börn sem að fara algjörlega á mis við þetta. Rannsóknir bara raunverulega á heilastarfsemi og heila þroska sýna að það verður bara hreinlega hrörnun á þeim svæðum sem að þurfa að þroskast eðlilega til þess að þau nái tilfinningalegri heilsu. Þannig að þetta heilin börn fæðast með heilan að mörgu leyti ómótaðan og þau svæði sem að fá mesta örvun, þau verða sterk og öflug. Þannig að til dæmis bara það að þroska félagslega færni beinlínis byggist á gefandi og jákvæðum samskiptum við aðra. Nú, til þess að þetta verði að veruleika, að þá þetta mjög brýnt að umhverfi barna heima og í leikskóla einkennist á stöðuleika, hlýju og börn geti tengst þeim sem annast þau tilfinningaböndum. Og þarna erum við svolítið komin að hvað geðræktina varðar sérstöðu leikskólana. Vegna þess að sérstöðu leikskólans sem skólastigs. Vegna þess að þarna erum við ekki bara að tala kennslufræðilega þætti eða pedagógiska þætti, heldur erum við að tala bara svona grundvallar þroska tengda þætti barna sem að verður að sinna. Og sérstaklega í ljósi þess að börnin í dag, og það kannski líka eins og Hólmfríður kemur inn á, að þetta alltaf þessi pínu togstreita hvað hlutverk foreldranna og hvað hlutverk skólakerfisins, en þegar við erum komin í þann veruleika að börnin eru raunverulega meira í skólanum heldur en heimi á sér, þá hlýtur það að bara undirstrika algjörlega breytt hlutverk skólana og skólanir hafa sífellt meira samfélagslegt vægi sem bara grundvallar stofnanir fyrir heilsu og velferð barna. Þarna læra til dæmis börn að umgangast önnur börn, treysta öðrum fullorðnum, þau eru að fóta sig í veröld utan heimilisins og þroska sjálfstæði, þroska persónuleika sinn í gegnum leik og samskipti, og rannsóknir á áhrifum leikskólastarfs eru margar hverjar langtíma yfir bara ár og áratugi rannsóknir sem hafa sýnt að gæða leikskólastarf eitthvað öflugasta tæki sem að samfélög hafa yfir að ráða til þess að til dæmis stuðla að jöfnuði, til þess að jafna stöðu barna. Þess vegna til dæmis ég fór að hugsa það þegar Hólmfríður var að tala tannverndina. Þarna erum við með klárt dæmi félagslegan ójöfnuð meðal barna þegar börn, foreldrar af erlendum uppruna fara raunverulega á mis við góða tannheilsu. Það ekki þeim að kenna, þetta eru bara saklaus börn eins og öll börn. Og þá bara spurning hvaða ábyrgð ætla samfélagið að taka. Og þess vegna þetta svo áhugavert, þannig að leikskólinn hefur raunverulega orðið þetta tæki. Þetta tæki sem að stuðlar að því að þegar börnin koma upp í grunnskólan að þá standa þau mun jafnar heldur en í samfélagum þar sem það að gangi í leikskóla ekki eins almennt. Þá það miklu meira þannig að börnin sem koma frá erfiðum aðstæðum, þau standa verra vígi heldur en hinn þegar þau koma í grunnskólan. Þannig að gæða leikskólastarf óbáslega og verður bara seint ofmetið í samfélagi nútímans. Nú almennt hvernig við erum að vinna að geðrækt í skólastarfi, og það á jafnt við leik, grunn og framhaldsskóla, að það út frá þessu líkani frá alþjóðaheilbrigðisstofnuninni, þar sem að þetta svolítið svona skilgreint þess að sjá, eða í þessum þríhyrningi, þar sem að langstærsti hlutin snýr bara að því að búa til þetta jákvæða umhverfi. Að allur strúktúr skólans, alveg frá bara uppbyggingu húsnæðis, skipulagningu rýma, dagsskipulagi, aðstöðu til inniveru, útiveru, utanumhaldi yfir starfsmannamálin, samskipti við foreldra, allt sem lýtur að skólastarfinu, að það sé hugsa með þessum gleraugum, erum við að stuðla að veljiðan með því hvernig við erum að strúktúrera hlutina. Og þetta þá nær til allra sem koma að skólaumhverfinu, bæði starfsfólks, hvort sem það eru kennarar eða matráðar eða hvernig sem þau koma að skólastarfinu, og svo foreldranum með þetta líka. Síðan þrengist hringurinn og þá erum við að tala bara beina kennslu.
hvaða starf fer fram í skólanum sem að hægt að segja að sé bein þjálfun í þeirri persónlegu færni sem að öll börn þurfa að tileinka sér til þess að líða vel í lífinu. Það er atriði eins og félagsfærni, trú á eigin getu, hugrekki, að geta leyst ágreining. Þetta eru atriði sem að okkur svona hættir oft til bara svona einhvern veginn almennt séð í samfélaginu að líta á sem að þetta séu svona bara persónuleika einkenni sem annarkvort fólk bara er með eða ekki með, annarkvort ertu bara með gott sjálfstraust eða ekki og svona, og að þetta gerist einhvern veginn sjálfkrafa, að bara með því að bara vera til og tala við fólk og svona þá þjálfistu í félagslegum samskiptum, en við auðvitað vitum alveg hvernig hlutinni geta orðið ef þeim er ekki stýrt og börnum er ekki kennt eins og var þegar sko flest okkar sem hér sitjum til dæmis þegar við vorum í skóla og orðið einelti var ekki til, hugtæki var ekki til, þá munum við alveg hvernig þetta er þegar börn eru bara látin einhvern veginn finna út úr þessu. Þá verður þetta líka bara oft ekki alveg eins og við vildum. Þannig að nú er orðin bara miklu meiri viðurkenning og þekking á því að svona hluti þarf að kenna, alveg svo þarf að kenna börnum að lesa þótt að sum kannski pikki það upp sjálf, þú veist, bara með því að stauta sig í gegnum einhver og læra stafina og svona. En svo viljum við líka að það sé þarna inn í þessu módeli innbyggt að þau börn sem að þurfa aukinn stuðning að einhverju leyti, hvort sem það lítur að félagsfærni eða hegðunarstjórn eða hvað sem það er, að gleraugun séu inn í umhverfinu að sjá það snemma, ekki bíða eftir því að barnið er til dæmis búið að málast út í horn félagslega eða allt er komið einhvern veginn í uppnám, heldur að við séum bara já, þú veist, þannig að hann Siggi eða hún Anna þarf pínu aðstoð, þannig ég ætla aðeins að fylgjast með henni bara og aðeins að hjálpa henni með, þú veist, hvernig hún tekst á við þetta og þetta, og ef þetta eru stærri hópar barna, að þá er hægt að fara af stað með bara sérstakt verkefni eða hvernig sem það er. Þannig að við séum að sinna öllum nemendahópnum, af því að fyrir suma að það dugar ekki bara þetta almenna. Og svo þetta er ákveðin hópur barna í hverjum einasta árgangi sem þurfa meiri aðstoð, sem þurfa aðkomu skólaþjónustunar eða heilbrigðiskerfisins, og við séum þá líka með þau gleraugu að grípa snemma inn í þar og og í samstarfi við önnur kerfi að hafa frumkvæði að því að þessi börn fái þá aðstoð sem þau þurfa. Mér finnst það rosalega gaman að sjá til dæmis bara hvernig, þetta er ekki bara við embætti landlæknis í gegnum heilsueflandi skóla sem erum að tala þessa hluti, heldur er þetta bara svona, þetta er að verða algjör samhljómur í öllu samfélaginu bara hlutverk skólastarfs og hvernig við mætum öllum börnum og allt þetta, og nú sést bara fyrir ykkur sem ekki vitið, þá var menntamálaráðuneytið bara núna fyrir nokkrum bara síðustu viku að gefa út íslenska þýðingu á þessari skýrslu sem kom frá úttekt Evrópumiðstöðvar um skóla og naðgreiningar, þar sem þetta var gríðarlega mikil og löng vinna, þar sem var bara farið grúndigt í það að finna styrkleikana og veikleikana á Íslandi varðandi innleiðinguna á þessari stefnu skóla og naðgreiningar. Hvernig tókst þessi innleiðing? Hvernig erum við að standa í þessum málum? Hvað vantar okkur til þess að skólakerfið alveg frá grunni og upp úr raunverulega einkennist af þessari hugsun að menntun sé fyrir alla og það megi enginn verða út undan í skólastarfi. Og þar sjáum við þessa hugsun. Þarna sjáum við til dæmis að það er bara sérstaklega einn kafli og talað um það, þannig viðsnúningu. Við þurfum að hætta að hugsa geðheilsu barna eða hvað sem það er sem eitthvað sem við hugsum ekkert fyrir en það er brotið. Að við bara erum bara einhvern veginn að gera okkar og ekkert með neina sérstaka pælingu í sambandi við þetta, en svo þegar einhver er farin að sýna mikinn hegðunarvanda eða mikinn kvíða, hættur að mæta í skólan eitthvað, að þá ætlum við að hoppa inn með einhvers konar meðferðarúrræði. Þannig að viðsnúningur úr viðbragðshugsuninni og yfir í forvarnir og snemmtaka í hlutin og talað að skólaþjónustan vinni meira þannig. Hún sé ekki í viðbragðshlutverki, heldur sé meira í að aðstoða skólana við að innleiða þessa svona forvarnar hugsun.
Og geðrækt innan heilsueflandi skóla bara hluti af þessari heildrænu nálgun að bættri heilsu og vellíðan barna og unglinga. Þetta ótrúlega gott verkfæri fyrir skóla til að innleiða grunnþáttin heilbrigði og velferð. Þarna bara raunverulega hægt að njóta góðs af því að þarna eru sérfræðingar og skólafólk búið að koma saman og vinna í mörg ár að því að búa til uppskrift að því hvernig skólarnir þyrftu að hverju þarf að huga að til þess að vel sé hugað að geðheilsu nemenda, næringu nemenda, hreyfingu nemenda og það ofsalega gleðilegt fyrir flesta sem að byrja að bara við ætlum að vinna samkvæmt þessari hugmyndafræði að þá sjá flestir að þeir eru þegar að gera ótrúlega margt. Þannig að það ekki eins og við séum að koma inn með eitthvað glænýtt eða eitthvað allt annað. Heldur þetta bara dálítið svona eins og gott svona tæki til þess að bara ákveða svona haldreipi og þá bara vitum við það að við stöndum rosa vel hér en við stöndum ekki alveg nógu vel hér og hérna getum við bætt okkur og þannig að þetta svolítið svona vinnutæki fyrir skólana og miklu frekar heldur en einhver viðbót. Og eins og ég segi, styður algjörlega við skóla og aðgreiningar þannig að skóli sem að starfar raunverulega anda skóla og aðgreiningar komin verulega langt varðandi geðrækt í skólastarfi og öfugt. Við gefum út þessa gátlista og við erum með verkfærakistur og ítarefni og þetta finnið allt á heimasíðu embættis landlæknis og svo erum við með reglulegar ráðstefnur, málþing og viðburði eins og í dag og auðvitað tengslanet og stuðning. Hérna bara svona smá sýnishorn af hvernig gátlistin okkar í geðrækt lítur út. Þetta sem sagt, það sem að lítur að stefnu skólans og svona vinnureglum og það þá efsti hlutin á þríhyrningnum eins og ég sýndi ykkur áðan, bara hvernig umhverfið og þarna sjáu þið svona bara almennt mörkuð stefnu geðheilsu og vellíðan í leikskólanum til þess að efla þroska vellíðan og öryggiskennd allra barna. Og það sjáu þið þarna 1, 2 og 3 og svo þetta kannski komið aðeins öðruvísi format á heilsueflandi.is en svona var þetta sem sagt þegar við gáum þetta út fyrst og það var þetta sem sagt fólk merki bara við að engu leyti komið til framkvæmda, að sumu leyti komið til framkvæmda, að öllu leyti komið til framkvæmda. Og svo bara hvert markmiðið fyrir næsta ár. Þetta þegar komið og þessu verður bara viðhaldið, þetta verður sett á dagskrá næsta ári eða þetta verður ekki sett á dagskrá næsta ári og það getur bara verið þannig. Ég meina skóla bara forgangsraða, þetta það sem við ætlum að horfa á næsta ári og þá ætlum við að geyma annað og þá það bara þannig að þá það allan að meðvituð ákvörðun það. Þetta ætlum við að bíða með. Unnið markvisst að því að takmarka starfsmannaveldi og starfsmannaskiptu til að tryggja stöðuleika í umhverfi barnanna. Þetta alveg gríðarlega stórt atriði varðandi geðrækt í leikskólastarfi vegna þess eins og ég var að nefna, það algjör grunnþörf fyrir geðheilsu barna að umhverfið þeirra sé öruggt og þau geti mynda tengsl við þá sem annars þau. Þannig að það að starfsmannavelta sé mikil á fyrsta skólastigi barna grafa alvarlegt mál og gengur algjörlega gegn þroska tengdum þörfum barna. Og þetta eitthvað sem að auðvitað starfsfólk í leikskóla getur ekki svo auðvitað breytt, en þetta þess vegna tölum við það. Þetta samfélagslegt mál. Að við séum að taka tillit til persónuleika og einstaklingsbundinna þarfa barna, aftur kemur þarna tengslin við skóla og aðgreiningar, að við séum að lágmarka hávaða, við séum að huga því að börnin séu ekki of mörg saman á deild, að séu sérstaka verklagsreglur varðandi aðlögun í leikskólanum, þannig að það sé bara stuðlega með það að þau finni til þessara öryggis og róar og allt þetta. Hrós og hvatning, nota kerfisbundið, veita jákvæðra hegðun meiri, athygli neikvæðri og svo framvegis. Við gefum líka út geðræktarefni sem heitir Vinsipis og það eitthvað sem þið hafi getað skoðað frammi og getað áfram kíkt á í hléinu. En það svona geðræktarefni þar sem að hugsunin einmitt að fara markvisst í það að kenna börnum persónulega færni sem þau þurfa til þess að líða vel og ganga vel. Þetta efni gengur fyrst og fremst út á það að efla það sem við köllum bjargráð eða bjarghæfni. Það bara það sem við gerum til þess að gera slæmar aðstæður betri eða hjálpa okkur að líða betur með aðstæður sem við getum ekki breytt. Og frammi sjáu þið þetta það sem að krakkar í SIPI kennslu fá. Þetta svona SIPI ráð sem þau geta haft bara svona í rassvasanum og þetta það sem þeim svona kerfisbundi kennt í gegnum allt efnið. Ef ég stend frammi fyrir vanda, þá var það fyrsta skrefið að róa sig niður.
skilja vandamálið, hugsa mögulega lausnir, hvað geti ég geti gert þetta, velja bestu lausnina. Og hún besta lausnin ef hún lætur þau líða betur og skaðar ekki aðra. Og þetta kennt í gegnum 6 námsþætti eins og líka hægt að skoða fram á eftir. Það sem sagt tilfinningar, tjáning og boðskipti, mynda vináttutengsl og slíta þeim, leysa ágreiningsmál, takast á við breytingar og missi og að spjara sig. Og þið sjáu að þetta hangir allt hvert á öðru. Fyrst þurfum við að læra tilfinningar til þess að við getum átt árangursrík samskipti. Það þurfum við að skilja hvernig okkur líður. Við þurfum líka að læra árangursrík tjáskipti og boðskipti til þess að geta mynda vináttutengsl. Og til þess að þetta allt grunnur fyrir því hvernig við getum leyst ágreining. Þannig að þetta svona ákveðin keðja sem að farið í gegnum 24 vikur. Við höfum líka gefið út góðvildarspjöldin. Þetta ef þið googlið bara góðvildarspjöld þá fáið þið þetta út sem að þið getið bara prentað eða nýtt með öðrum hætti. Þetta gáum við út fyrra minni mig. Þetta var bara verið núna í mars. Nú okay. Næstu því fyrra. Og þetta eitthvað sem að margir skólar hafa bara reynilega prentað út og bara eru með upp á vegg, bara sem svona áminningu. Við erum líka sömuleiðis búin að endur útgefa með svona nýri grafík, 5 leiðir að veljiðan sem við gáum fyrst út fyrir nokkrum árum síðan og þetta verður gefið í alla skóla á Íslandi, leikgrunn og framhaldsskóla, þannig að þeir vona á glaðningi og bæði myndir og texti og þetta ætla með sér í leikskóla að eitthvað sem að hægt bara að kenna börnum að muna hvað hvert tákn þýðir og það eru þessi grundvallar atriði varandi til þess að okkur líði vel í lífinu. Að þá eru þetta svona þau atriði sem að kannski skipta hvað mestu máli. Við héldum svipaðan fund eins og núna í dag fyrir 5 árum síðan og þar var mjög margt skemmtilegt sem að koma upp og ég vona að okkur takist að gera þetta svolítið aftur núna á eftir því þá verða aftur vinnuhópar þar sem að fólk velur sér stöðvar og maður heyrir svo oft svo ótrúlega áhugaverða hluti þegar maður fer út á vettvanginn og hittir leikskólafólki sjálft að fyrir 5 árum síðan að þetta voru kannski sterkustu atriðin sem komu fram að það var ef maður ætlar að vinna að gera þetta í leikskóla það var langmikilvægast að byrja á starfsfólkinu bara það láta það vera það sem þið taki fyrst fyrir. Einn leikskóli greindi frá mjög áhugaverðu verkefni þar sem að þau voru bara markvisst að vinna með rósemd og umhyggju, bæta skólamenninguna í gegnum það og bara markvisst að vinna í því allir með bara kennararnir, lækkuðu róminn, kennararnir tali lágt og þá lækkar allt, það minnkaði hávaða, innleiddu jóga og slökun í skólastarfið, markvisst að veita börnum og starfsfólki meiri umhyggju. Þau notuðu það sem þau kölluðu hjálparhendur og það var bara svona atferlismótandi atriði þannig að ef barn hrinti öðru barni eða sló að það var bara svona manstu, við ætlum að nota hjálparhendur og það var svona að strjúka svæðinu sem að áðan var verið að kýla bara svolítið til þess að kenna réttu snertinguna. Annar leikskóli talaði var með rosalega mikla útikennslu talandi hvernig allt tengist inn á hreyfinguna og svona mjög jákvæð áhrif á hegðun og samskipti sérstaklega á þeim sem höfðu sýnt hegðunarvanda og eins að þá var leikskóli sem talaði að þau gerðu reglulega tengslakannanir sem mjög áhugavert þar sem að hver starfsmaður á deildinni bara vann með svona ákveðin hring þar sem að raunverulega svona kortlaði hvert einasta barn sem að hann hafði í sinni umsjá út frá því bara hversu miklum tíma eyði ég með þessu barni, hversu mikið sækir þetta barn í mig, hvernig eru samskipti mín við þetta barn og komast að því bara eru ákveðin börn sem eru dálítið bara svona út á jaðrinum, ekkert almennilega að tengjast neinum kennara eða sækja lítið í kennaran og þá þurfum við að huga að því. Og svo verður þetta mjög mikið sem að koma upp þar sem að þarf að bæta og það eins og ég segi, það bara okkar samfélagslega verkefni að vinna að þessum hlutum. Atriði sem þið þekki vel, of langur dvalartími barna, of fáir fermetrar per barn, láglaun starfsfólks, skortur og faglærðu starfsfólki
vinnuaðstaðan, skortur á rými, jafna kynjahlutfall og svo framvegis. Þannig að bara nú komin tími fyrir kaffihlé. Ég ætla bara að biðja ykkur að hugsa það ef þið ætla að velja ykkur umræðuhóp geðrækt. Bara svona aðeins að byrja að hugsa það. Hvað finnst ykkur ganga vel í ykkar leikskóla? Og hvað finnst ykkur að þyrfti að breytast til þess að væri betur hugað að líðan barnanna og starfsfólksins? Takk fyrir.